mõtle, sa oled nagu nii nõme tüüp, et terves linnas on ainult üks bowlingurada ja mitte keegi teine ei saa sellel mängida. Jah, sest see vana proua mängib enda leopardi kuuliga. Vaat seda vihast nagu see lihtsalt see pulbitseb. Siuke maniakaalne nägu endal. Sa mii, Mario, level ühest! Allan! Sten! Kas sa oled kunagi niivõrd madala kaadrisagedusega mööda tänavaid rulatanud? Ei, aga see tundub nagu Tony Hawk. See on väga kaugel sellest. See tekitab tahtmise Tony Hawki mängida ükskõik millist. Nii, oota, läheme nüüd sinna õigele poole. See on Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise oli vist selle ala pealkiri. See on Nintendo Switchi eksklusiivmäng, see on järg Deadly Premonitionile, mis oli kunagine väga veiter, natukene selline... Resident Evil Central. Natukene puine... Oi, oh, cool, väga hea, mingi tutorial, Red Room, seda me ei taha. Ühesõnaga, sellest sai kultusmäng. Kas kultusmäng sai sellepärast, et ta oli nii halb? Osaliselt, aga ta ei olnud nagu nii halb nagu praegune kaadrisagedus oli. Laadisime sajad on pikad kus juures, ma panin tähele. Me oleme seda õigmine, noh mina, aga ma ütlesin mitmuses mees, sellepärast, et see peategelene räägib ka ise enda pea sees elava teise tüübiga. Oleme seda mänginud umbes juba 1,5 tundi. Me rääkisime hotellis ühe tüübiga, kes on korraga nii kokk ja jooksupoiss ja pakikandja, aga samas ta nagu ei ole nagu, ta on kõik eraldi, see on väga keeruline seletada. Lisaks rääkisime me ühe maaliga seina peal, kes oli mingi voodoo hõnguline tüüp ja nüüd vaatame, Sunbird, customers only, okei, cool. Nüüd vaatame paljaid mehi. Ja nüüd vaatame paljaid mehi, jah, paljaid higiseid mehi. Istume siia maha. See tüüp, kes oli seal seina peal maali sees hästi ära värvitud näoga, käskis siia tulla. Ta õigemini tainis meile mõistatuse, et me tuleks siia. Oota, see sein andis sulle... Ei, mitte see sein. Hotellis oli üks tüüp. Maali sees. Ma just ütlesin seda kaks korda. Maali sees? Maali sees. Okei. Ja nüüd tuleb mingi siuke väga veidert sein. Ten maidens, Zack. Let's topple their hourglass figures and complete this oracle once and for all. Oh my lord, I don't believe I've seen you around here before. Sorry, honey, but you can't smoke in here. Since you're with Patricia, I'm guessing you're some friend of Melvin's. Sellepärast ma vaid jäänge. From the FBI. This is Alexis, the owner... Ma saan aru, et see on sul mingi kaaslane, kes aitab sind sellel pikal ja... Vaeva rohkel teel. Ja me kohtusime hotelli ees mingi 5 minutit tagasi. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, call me York. Everyone's always called me that. Mulle õigesti meeles, et see tüüp on FBI-st. Sest ta näeb nii FBI välja lihtsalt. No wonder everyone in town's been talking about you. See on hea, et siin ei ole muusikat taustal. Ehk siis saab piinlikud vaikused veel piinlikumaks teha. Alexis, are these photos of the town? See mäng vajaks muusikat. Jah. Hädasti vajaks. Seks palju seda asju, ma arvan, hädasti. Ja vähemalt ta näeb nagu kohati kena välja, kui ta ei ole nagu avatud maailmast. Ta näeb jah kena välja, aga Switchi kohta veel eriti. Aga kaadrisagedus tõu. Mis sellega on? Seda pole. Seda ei ole tõesti. Even in a remote town that's already far behind the times, there are still people who yearn for the past. Siin ongi nii palju vahe seda klippega. She told me what was going on, you know. Põhimõtteliselt, see on üks alguse värk mäeme. You don't need to try and hide it from me, honey.
Last time she came here, she told me all about. Kas siin on mingi nii-öelda ajaliin ka mitu aastat hiljem see esimesest osast toimub või? Ma ei ole kindel. Siin oli alguses oli mingi case, et nad olid aastas 2019 ja nüüd see on siis mingi 14 aastat sellest varem. Okei. Ma ei tea, mille ajal esimene ajan kasut leid. Seda jah, ei mäleta enam. Samas tundub nagu oleks juba pigem nagu eellugu esimesele osale. Võimalik. Mis ei oleks ka üllata. I don't think so, Alexis. Lee said the shadow was following her, correct? That means she must have been stalked by a man as tall as an oak tree. If she had only mistaken an oak tree for a person, she wouldn't have described it that way. She might have said... See suu liikumine on ikka priceless. It felt like a crowd of people was staring at me. Yes, exactly. Ja kaadrid, jah. She certainly wouldn't have talked about being followed by someone. Thank you, Patty. Zack, this data is all very intriguing. Mis sa arvad, kas sellest saab järjekordselt kultusmäng või mitte? Võibolla siis, kui nad selle kaadri sagaduse ära parandavad. Okei. Okay. Mis turkey on bowlingus? This is why I never tire of small town investigations. Ma jään vastuse võlgu. Right? Issa nõmal, kas nüüd peab hakkama mängima? Ma just tahtsin otsida turkit. Oh no. Ilmselt mingi strike moodi asi. Äkki see tädi ütleb, mis turkey on. Okei. Okay. Kas, räägid aga. Kas ma saan sinna kuskile rajal ka? Oota? Ei saa. Saan. Turkey. Mul on tunne, et sa pead hakkama selle vanaprouaga bowlingus võistlema. Jaa, palun. Või siis kaltsu nukkudega mängima. Excuse me, ma'am. Oh, howdy, stranger. Howdy. You're a handsome one. No nii. Juba lüüakse külge sulle päise päeval. I can always spot you city folk from a mile away. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. Would you mind calling me York, ma'am? Oh, so you are from the FBI. I thought as much. So sophisticated. Well, my horoscope in the paper told me I'd be meeting someone today. And those horoscopes never miss. Turkey on see, kui sa saad bowlingus kolm strike järjest. Predicted when I'd bowl my first perfect game. Oh no! Müsteerium on paljastatud. Nüüd on vaja ainult teada, kes selle ühe mõrva siin sooritas, mida me uurime. Ma arvan, et need on kaltsunukud. Sest nad on nii kahtlased. Võite, kus me peaks nagu tähele panema, aga nad räägid. Ma arvan, et ei. Nii, absoluutselt mitte. First time in 12 years, I was mortified. And I am going to make sure nothing like that ever happens again. In our world, some routines lead to good things, while others only lead to the bad. So, you mustn't ever cast a shadow over the lane. See, slow pan ei tule kasuks, kui su tekstuurid ei händi ära seda. Lihtsalt must lapp. It's her routine, Zack. Understand? Just like us and coffee. Ühesõnaga, ta vajutab enda meele kohale, siis ta saab selle Zackiga rääkida. Ei, no vahepeal me olime, enne olime rula selle, siis ta pani niisama. Okei. No, absolutely not. Not even the FBI can take my lane from me. I haven't given it up once ever since my husband passed away over a decade ago. I'll never break my promise to him. But... On näha, et see mäng vaab veel väga palju parandust. Mõtle, sa oled nagu nii nõme tüüp, et terves linnas on ainult üks bowlingu rada ja mitte keegi teine ei saa sellel mängida. Jah, sest see vana proua mängib enda leopardi kuuliga. Vaata seda vihast nagu, lihtsalt see pulbitseb. Siuke maniakaalne nägu on tal. Okay. Zack, it looks like negotiations have failed.
Now I'm afraid we have no choice but to force her to let us use her bowling lane. Ooh. Yes, I know. I won't do anything illegal. Aa. Ühesõnaga, hakkad twistama siis. Nagu ma aru saan. Hell yeah. Quests updated, see on alati hea. Mhm. Nii et sa pead nüüd leidma viisi, kuidas mängid. Kogu see quest on, punane on nagu see põhi quest. Jah. Yeah. Siis ma astusin kaks sammu. Mida ütleb Miss Carpenter meile? Excuse me, Mrs. Carpenter. Stop! Not now! Ta naudib enda võitu õin selgelt. What, are you blind? Maybe. Ta hoiab enda seda võidu poosi lihtsalt, naudib seda siiani. See suu liikumine, see emotsioon nagu ei käi ka siin üldse kokku. Ma arvan, et see on okei. Okay. See on selle mängul puhul väiksem probleem. Zack, our new friend, appears to be a very superstitious lady. We should try and utilize this trait of hers in order to gain access to the lane for a bit. That was an amazing shot, Mrs. Carpenter. In fact, it may have been the most amazing shot I've ever seen. Cool. Speaking of which, where did you happen to find all those little items? Ma pigem jäin seda kaussi vaatama, mis... Mis ta seal on? Jõuluehted? The ones you used to help you bowl that split just now. Väga veidar naiste rahvast tundub olevat. Võrvet selle järelduseni jõudsime juba ammu. Oh yes, a great liking. I buy all my charms and power stones from Erzuli Frida. Erzuli Frida? Yes, it's a mystical establishment run by the Mirror. The Mirror. If you're interested, I can mark it on your map for you. Mm-hmm. Väga interested. Mm-hmm. Zack, this is it. Erzuli Frida. There must be a treasure trove of dubious trinkets on sale there. We may even be able to find something capable of changing her mind. It really feels like we're in the deep south now. Tundub siuke väga tekstipõhiselt intensiivne olevat. Ei, aga sa saad oota. Kohe kui see tõmbub siit ekraanilt ära. Sa isegi ei mänginud seda, sa said selle missiooni tehtud. Jaa, ei no ma rääksin temaga, see oli kogu missioon. Okei. Ja see inimene on nüüd unlockitud. No ma saan kellelegi molli anda mingil hetkel. Ja siin üleval läheb see stamina alla. Vaata, mis siis jutub. Oi. No nii. Mis siis juhtub, kui... See on nagu Grand Theft Auto juba. Sain trafi. Ma sain trafi sellest. Oi. Excessive force. Aga kui ma nagu... Aga mitte kellelegi isegi tee midagi, ma saan lihtsalt sellest nagu trafi. Vaatan, et sulle rahasumma väheneb jõudselt. Kui läheb stamina tühjaks, mis siis juhtub? Okei. Miinustes see ikka ei lähe. Nii palju siis sellest. Nüüd me oleme vaene. Ma igaks juks siis ei viseda. Jah. Ja siis on mingi siuke asi ka. Mingi... Mis sellega teha saab? Paranormaalne mingi... Visioon. Ma ei tea. Aga see on ka asi. See tundub jätkuvalt väga veider mäng. Isegi veiderem kui esimene. Ma ei tea, kas see on kompliment või laitus, aga nii ta igates on. See on Deadly Premonition 2 ja ma olen vaene. Selge, kohtume järgmises videos. Olgu. Tšau. Wahoo! It's-a me, Mario, level 1!